Família, kel nhos manu Punga MC, pika di spiga família. Antis di kumesa vídiu, skrebe na kanal, kumenta, partilha i dexa kel like pa subi ritenson di família. Kada vez ka nhos skese dexa kel like família. Ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu ora família ku skrebe na kanal ta parse kel sininhu pa ativa, pa ativa tudu sininhu ora ki nu publika vídiu senpri bu ta resebe kel notifikason bu ta asesa vídiu pamodi li diariamenti nu ta ben traze kontiúdu diversifikadu nton família. Família, Wise onti kaba di solta un spoiler krê di novu som, vídiu sta pizadu, pizadu, pizadu top. Kel flow la Wise, Wise manu sua kel vídiu li, lansa kel som la, kel som la sta dodu, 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 crazy, un love song pizadu pa nhos odja ma Wise ta kanta na tudu terenu i tudu stibu flow. N ta poi prazi kel vídiu nhos ta odja, nhos pizadu dimas. Família. Nu sen fala un kuza mutu sériu, mutu sériu, mutu sériu i N ta spera ma pesoas tanbe ta sensibiliza ku kel bagulhu li pamodi un bagulhu ki dexa-m txeu xokadu i txeu ku txeu raiva au mesmu tenpu ma bagulhu fika loku mesmu ok. Nton familia ka nu spera pa nu odja keda di nos irmon familia kabuverdianu ta prifiri odja-u ta kai pa e faze txokota bo ki da-u mo anti di bu kai. Si es odja-u ta entra na un bagulhu, ki es ta odja ma es ka sta da sertu, es ka ta fla-u nau. Es ta dexa ti ki bu kai pa es pode txokota di bo. Nu ka ta suporta ningen. Nu ta prifiri djobe so pa nos odju, so pa nos kabésa, pa nu odja ma nu sta dretu, si ki nos vizinhu sta pasa mal i nu ta prifiri txokota di nos vizinhu i ki da-l apoiu. Bu sta intende? Fildji ben pa faze un show la na Hangar 7, nton pesoas ka adira mas, pesoas ka bai, pesoas ka bai festival di ka ba show di Fildji. Família ô un kuza li. I Fildji N ka sabe si organizason ki fadja pamodi abo na venda di bilheti bu ta odja, bu ta odja si festival sa ta pega ô ka ta pega. Abo ka ta spera pa festival bende bilheti la na porta. Pamodi ku tudu atividadi ki tinha onti pode ki festival ka pega. Abo si un festival sta ta pega, bu ta odja logu na venda di bilheti si festival sta ta sai dretu o no. Organizason fadja, fadja, fadja gravi. Nton. Ku festival di Fidji. Uza kel xa más inginadu. Se ba inda ta posta na Facebook ta faze txokota, ta faze txokota di boxa. Nos tudu nu ki sta, tudu algen ki sta na ramu di múzika, ki ta faze festa, ki ta faze iventu, ki ta faze múzika, ki ta faze un artista, é ka mil algen ki ta faze kel un artista nau. Bo si kre ba da un show, bai 10 algen. É inportanti pa kel 10 algen é bu fan verdaderu. Kes otus ki ta odja-u na redi sosial, bu modi ta ba odja so múzika ô sénas pa kuriozidadi. Bu ntende? Ô ki Firji sta ta faze lokura na live, nhos ta bai, nhos ta odja, nhos ta goza, nhos ta ri. Óra ki é óra di suporta-l, nhos ka ta suporta. Anhos, monti algen krê odja-u sô na momentu di rizada, sô pa ri, sô pa ri. Na óra di kuza sériu, tudu ta da-u kósta. Óki es ta faze live, es ta faze xuxadera, la nhos ta apoia. Anho, algen gosi li ta apoia algen sô na óra faze lokura. Ô ku ta faze lokura, tudu algen ta apoia-u. Ô ku kre faze kuza dretu, tudu algen ta vira-u kósta, pamodi ningen ka krê-u i ningen ta faze kuza dretu. Es ta finji, monti algen ta finji ma es krê ta faze séna puzitivu, má nu fundu ningen ka krê ta faze puzitivu. Seba, el é un promotor di iventu mó filtxi. Bo un dia tanbê, mi N ka sta fla-u nada, N ka sta pidi-u pra, N ka sta fla-u nada. Bo tudu é pusível un dia. Abo sta fla ma bu festa so sold out pamodi bu ten nomi na merkadu, bu sta faze kel-li, bu ta goza ku filtxi, bu ta faze un monti di trosa, mano. Si krê, pasadu é pasadu. Bo si bu ka ta djuda algen, ka bu trabadja. Bo si un dia tanbê ningen ka ba bu festa, ma bu ta atxa. Pa ningen nes mundu é ka super eroi. Família, nu djuda nos, nu djuda kunpanheru, nos kabuverdianu nu gosta di vira kunpanheru kosta. Ô ku el na merda, bu ta krê na merda pa N sta sen nada, pa N sta mariadu, pa ben pa goza di mi, pa bu poi pó fla flanu, flanu foi so xeti. Gosi tudu algen pa un seu di fidju ka pega, ningen ka diri txeu, é masa kel poku pesoas ki bai. Nton gosi tudu algen sta na redi sosial ta partilha, ta txokota, ta faze un monti kuza pamodi seu di fidju ka pega. Realiza serta izisti faz nomi izisti pamodi algen ki faze dinheru ki precisa di fla nau ten ki faze. Kel ki nu faze nu ta paga Kel ki nu faze nu ta paga Kabuverdianu gosta di algen ta txokota Ta txokota Nhos txokota Mos dja tevi dispeza ku artista Ki tevi dispeza ku kaza di show. Dja se dispeza ku organizason di show e ti un familia munti dinheru la ke ki sta en jogu. Un monti dinheru ki Fildji perdi na kel festival la pesoas ka diri. Ka bu kunfia na pesoas di praia, ka bu kunfia na pesoas di praia. Nton, un organizason ta kulpa organizason 100% pamodi organizason tanbia ten ki sabia dizeroradu di xou kuza mo ki sa ta bai, vendas di bilheti mo ki sa ta bai. Nton, si kuza ka pegaba, bilheti ka bendi, nton nu ta kaba pa kansela kel xou, ka ta ba ten kel xou, nu ta adia pa otu dia si ta da. Você ntende? Mas pesoas spera riba di ora ma pesoas ta bai diri, pesoas ka bai diri, nton ben ten prejuizu enormi. Gosi di sta seba, sta si grupinhus, ti ka gosta di fildji, sta ta faze txokota na na xa, sta ta faze txokota di fildji. Nhos atxa nos kabuverdianu nu kre odja kunpanheru so ki kunpanheru sta na disgrasa. Ma na disgrasa, na disgrasa pa nu txokota, pa nu fofoka i pa nu fla ma es sta na, ma es sta na disgrasa. Ora ki nu odja kabuverdianu ma nos, nu apoia, nu apoia, nu da-l mural, nu da-l kel mural pa el konsigi alkansa objetivu, pa el atinji se kaminhada. Ka bu ma fla-l di ben la di Merka, di ben faze se xou, pesoas ka bai, mas e kanta simé, e mostra se povu ma e ka inporta. Si sta 50 mil algen, sta 10 mil algen, si sta un algen, ma e ta kanta simé. E ta kanta simé pamodi kel 10 pesoa ki bai, kel 10 pesoa ki é rialmenti se fan. É ka un lijion. Di soldadu ô un batalhon ki ta signifika soldadu. Un algen é soldadu el sô. Bu ntende? Bo pode bai mil algen a luta, ka konsigi da rendimentu, pode bai un ô dos faze grandi trabadju. Bu ntende? Un pensamentu aves ta faze txeu kuza, mas fidji e mesteba más nhos apoiu, e kontaba ku nhos ma nhos ta ba suportaba el, má un povu vira-l kosta. É si, nunka ka bu kunfia na pesoas, senpri é pa sta atentu. Organizason fadja ku fidji, organizason fadja pur isu ki pesoas ka ba di remasa Bu sema gosi li e bu ten ki ta ten un marketing mutu forti, bu ten ki ta divulga mutu forti pamodi kabuverdianu gosta odja kabuverdianu mariadu na lixu, jogadu pa es faze trosa, pa es faze txokota, ningen ka kre da-u mo, ningen ka kre apoia-u, ningen ka kre suporta-u, ó ku sta li dibaxu tudu algen kre trata-u komu lixu, pesoas kre uza-u pa bota-u ma un kopu diskartavel. Pa tratau, pa umilhau. Si ki nu ta kre odja nos kabuverdianu, si ki nu ta kre odja kunpanheru, pa nu umilha kunpanheru, pa nu odja ma nos é más midjór ki fildji. Si ki Sebas ta faze, ma el é más midjór ki fildji. Bo é ka más midjór ki fildji nunka, nunka bu ka ta ser más midjór ki fildji. Abo é igual mo fildji, mo mi, mo kel-li, mo kel-la, nos é tudu igual. Bu pode ten sifron ki sifron más ki kel, bu ten fama más ki kel, bu ten bu festa intxi más ki kel, má bo é sima fildji. Bu ka ta pasa di ser más ki fildji, pô ningen é ka más ki ningen nes mundu li. Si kre foka money kel ki kel ki da da. Você entende? Mas nos kabuverdianu si nu odja kila ta subi sai nu ta da tranku, nu ta kria senpri nos baxu pa nu faze txokota. Ta sai li di baxu pa bu da-l mo, ningen ka ta da-u mo. O ku subi na riba ku kumesa atinji algun patamar, algen ta fla ma furta, algen ta fla ma é sorti, algen ta fla ma é kel-li, algen ta fla ma é kel-la. Ma algen ka sabia kuzê ki bu pasa, kantu sedi ki bu pasa, kantu fómi ki bu pasa, kantu mal ki bu pasa pa bu konsigi kel obijetivu. Ma ka ten nada sen sakrifisiu. Ma brother ben la di Mérka sakrifisa pa fai si bagulhu, bu ntende? Pa bagulhu kontise, pa e odja si si povu ta abrasa-l, ma si provu da-l kósta. Kel-la ki é resposta. Se é na live ki es ta faze txokota, ki es ta faze un monti babozera, N ten serteza ma sta mil, 2000 algen ta oiaba se paranoia ki el ta faze. Kabuverdianu gosta di algen so ta faze paranoia, gosta di algen so na lokura. Lokura pa nhos ri, pa nhos fofoka, pa nhos fofoka, pa nhos faze txokota pa un mes sta dudu. Ora di apoia nhos ka ta apoia ningen. Nhos presta nhos oia familia. Akel ki nu fai, kel ki nu ta paga. Nu djuda nos irmon, nu suporta nos irmon. Un dia nu ta suportadu. Ningen ka ta konsigi txiga lua el so no. Ningen ka ta txiga la el so no. Bu ten ki sa presiza di otu mon pa bai li pa bai la. Bu ntende? Ma di bo ta fla na fora, un mo ka ta brinkadera no. Dos mo ki ta abri. Nton, nu ten ki ta apoia kunpanheru, nu ten ki ta suporta kunpanheru pa nu txiga la, pa nu vira grandi. Você entende? Nu ten ki ta suporta kunpanheru ma é tristi odja kuza ki kontise ku Fildji, kel palema di sebada ta ba txokota ku Fildji na redi sosial. Inda ten pesoas ki ta ki ta ki ta ki ta ri, ki ta txokota, ta nhenhenhen, ta raganha denti. Nhos é más midjór ki Fildji, nhos é kel ki kel otu. Si un dia nhos sai festa ningen ka bai, kel prejuizu mo ki nhos ta fika ku el.